Na ni. Felly, na i draw ato Menna Lewis yn gyntaf. Diolch te Gwen. Anoswaith dda a chroeso i noson Santes Dwynwen Merched y Wawr. Tra bod 2 yn hytrach na tra bod 2. Diolch yn fawr i Gwenan ac i Menna am bod mor barod i'n diddanu ni. Edrychwn mlaen at glywed mwy am ganeuon serch traddodiadol Cymru a'r Cymru. Mae Gwenan a Menna yn hen gyfarwydd i ni gyda'r ddwy yn arbenigwyr y maes canu gwerin a cherdant. Rwy'n credu mae dyma'r tro cyntaf i'r ddwy gydweithio ar noson fel hon, yn enwedig ar Zoom. O ran Gwenan, mae hi wedi cynrychioli Cymru nifer o weithiau mewn gwyliau gwahanol ac yn eistefotraig o fri. Mae'n berfformwraig llwyddiannus fel cantores a thelenores, a mae dawn arbennig yn hysbys i ni gyd. Ac yn ystod y cyfnod clo, roedd caneuon pedair yn arbennig ac yn aros yn y côr. Mae Menna Thomas yn fwy cyfarwydd i mi. Mae'n gyd aelod o gangen Merched y Wawr Pontypridd ac yn gyd gyn athrawes gyda mi yn Rhydfelen a Gartholwg. A mae hithau hefyd yn arbenigraig y maes y canu gwerin a cherdant. Yn eisteddfotraig, yn arweinydd partïon gwerin a chorau ac yn hyfforddwraig lwyddiannus. Mae hi wedi cyflwyno noson ddifyr o'r blaen i ni yn y gangen ar ganeuon gwerin Morgannwg, a mae gwybodaeth ei gallu i gofio yn anhygoel. Mae Gwenan a Menna ar hyn o bryd a diddordeb mawr yn waith mred, a'r ddwy yn astudio'r stor o ddeunydd o eiddo mred a Phyllis yn y Llyfrgell Genedlaethol. Pob hwyl i'r ddwy ohonoch chi heno, yn groesi bysedd y bydd Zoom yn gweithio fel watch, ac y cawn ni noson i'w chofio. Cyn trosglwyddo at y ddwy, dyma Jill Lewis yn llywydd cenedlaethol i estyn croeso i bawb. Yn fawr i ti Menna, a diolch fel wyt ti wedi croesawu Gwenan a Menna, a hefyd croesawu chi'ch dwy a diolch o galon i chi am ymuno â ni heno i darparu noson o ramant mae wedi cael ei ysbysebu fel, a dwi'n meddwl bod y ffaith bod 158 ohono ni wedi ymuno a Zoom Merched y Wawr heno yn dangos bod ddim lot o ramant ymhlith i'n dynion ni yma yng Nghymru, achos sa i wedi cael swper na bocs o chocolates na bwntyn o flodyn na ddim byd to. A dwi ddim yn rhagweld byddai'n cael ddim byd rhaid. Ond ta beth, mae'n braf felly bod gymaint ohonoch chi wedi dewis ymuno a Merched y Wawr a'r noson arbennig hyn. Felly heb weud mwy, diolch yn fawr iawn i chi, mae fel bod dynnu am 160 ohono ni yma yn bleser pur. Ac felly, croeso Gwenan a Menna, a newn ni drosglwyddo ato chi. Diolch yn fawr iawn i chi, a diwrnod Santes Dwynwen hapus iawn i chi gyd. Wel, diolch yn fawr iawn am y croeso. A mae'n braf iawn cael bod efo chi heno. Dwi'n gobeithio bod pob yn gallu nghlywed i, cadwch eich llaw neu broth os ydych chi ddim yn nghlywed i. Ond, ia, dwi'n meddwl bod fi wedi gweld cymaint o bobl efo'i gilydd, dydy gwir, ers tipyn go lew. Mae'n rhywbeth arbennig yn dydy. Da ni'n ynysu yn dydyn nhw wedi bod, neu'n cyfarfod rhyw griw bach o bobl, a rhyw chydig bach o bobl ar y tro. Felly mae gweld, wel, 160 o bobl na da ni'n mynd eich gweld chi yn y cnawd efo'i gilydd, a bod ni efo'n gilydd yn un criw fel hyn, yn rhywbeth ofnadwy braf, dwi'n meddwl. A mae'n braf iawn gen i rannu y noson efo Menna. Ac ia, ddech chi'n dweud, dwi'n meddwl bod ni wedi cyflwyno noson fel hyn efo'n gilydd, nad o Menna. Na. Bod ni wedi cyd-ganu yn anffurfiol, sawl gwaith wedi rhyw gyngerdd neu rhyw gwrs gosod neu rhywbeth felly wrth gwrs, ac yn hen gyfarwydd a'n gilydd, ond mae'n braf cael cynnal noson fel hyn, felly diolch yn fawr. Ond ia, dwi'n gwybod os ti eisiau dweud rhywbeth Menna cyn i ni fynd at y canu. Na, dim ond diolch yn fawr i chi am y croeso, ac syni ar y feddi gweld gymaint o bobl wedi ymuno a dychryn hefyd, fath i fi weid hynny a bod yn hollol onest, gweld gymaint o bobl wedi troi mewn heno. Wel ia, chydig o gynnydd serch, a mae yna rhyw 2 ddathliad yn does yng Nghymru heddiw, dydd Santes Dwynwen, ond wrth gwrs, dathlu canmlwyddiant yr Urdd hefyd, felly mae rhyw ddwrnod reit arbennig yn dydi rhwng bob peth.
a mae'n braf gallu dathlu fel hyn yng nghwmni un o'n sefydliadau cenedlaethol ni sef Merched y Wawr. Wel, ia, caneuon serch y Cymru, mae yna gymaint ohonyn nhw'n does, ond gymaint o rei gwahanol. Mae yna rei hiraethus ac atgofus, rei seriws iawn, mae yna rei hwyliog, a gobeithio byddwn ni'n gallu rhoi rhyw flas ar yr amrywiol ganeuon sydd gyda ni yn y traddodiad Cymreig, a gobeithio y byddwch eitha hefyd yn gallu canu. Da ni'n gallu cyd ganu wrth gwrs yn adan ar Zoom yn anffodus, ond dwi'n siŵr y gallwn ni ganu rwsyd cyn y diwedd, ynda, gawn ni weld. Wel, dwi am ddechrau efo can hwyliog, a mi oedd hon yn anghyfarwydd i mi, mae rai mi ddeud. Yr hen ddyn ydy hon, a mi ffeindis i hon yng nghanol papura Meredydd Evans a Phyllis Kinney. A mae'n dod o gasgliad gwraig arall o Geredigion, gwraig o'r enw Jenny Williams. A ers talwm ganrif o mwy yn ôl, mi oedd hi'n rhyw arferiad i osod cystadlaethau yn yr Eisteddfodau lleol a chenedlaethol. Gosod cystadleuaeth casgliad o ganeuon gwerin o'ch ardal leol. Wedyn oedd na nifer fawr o bobl yn cystadlu, oedd na fynd wrth gwrs yn doedd ar y casglu caneuon gwerin, cyfnod sefydlu Cymdeithas y Lawn Gwerin ac yn y blaen. A mi gasglodd Jenny Williams nifer o ganeuon o Geredigion, o Sir Gar ag o Sir Benfro. Ac oedd hon yn un o'r caneuon o'r casgliad, sef yr hen y ddyn. A ia, rhyw ddeialog sy'n yma, os ydych chi'n gallu dweud, rhwng merch a'i thad. A mae'r tad yn awyddus iawn i'w ferch i briodi gŵr ariannog. Mae o chydig bach yn hen am ei ddyddiaf o wedi rhifo mae'n debyg, ond oedd hynny newydd da i'r tad achos oedd o'n ddyn ariannog ac mi oedd ganddo fo ffarm a llawer iawn o ddefaid a gwartheg, ac felly wrth gwrs mi fysa'r ferch a fynta ar ei hennill, ond mae gan y ferch syniadau go wahanol a mae hi am ddilyn i llwybr serch i hunan, felly mae reit benderfynol, felly chwarae teg iddi. Felly, ia, rhyw ddeialog sydd yma rhwng y tad a'r ferch. Mae'r tad yn cychwyn a maen nhw'n atab i gilydd am yn ail. Ac yma'n ambell i air tafodieithol fydd rhai ohonoch chi sy'n dod o'r de, ella'n gyfarwydd efo'r gair pec, mesur sych ar gyfer gwerthu ceirch, a mae'n ambell i air arall hefyd tafodieithol os ydych chi'n gwrando allan amdanyn nhw. Felly dyma ni, gan ddechrau efo beth oedd gan y tad i ddeud wrth y ferch. Dywed sa'r hen y ddyn wrth i ferch, o dacwr hen fab Tirion, o dyna le braf i ti gynnal ti, os medri ar dy galon, o dyna le braf i ti gynnal ti, os medri ar dy galon. Braf yw'r tai a teg yw'r tir, a deud y gwir amdano, fy anwildad na ddigiwch ddim, ni fyna i ddim o'r hen ddyn, fy anwildad na ddigiwch ddim, ni fyna i ddim o'r hen ddyn. Ti gei gyda'r hen ddyn ddigon o dau, cei air, cei arian ddigon, a da a defaid o bob rhyw, beth na gewn ni gan feibion, a da a defaid o bob rhyw, beth na gewn ni gan feibion. Mae'n well gen i gael buwch neu ddwy o'r siort rwy fi neu mofyn, a godro'r ddwy'r un pryd i'n pec, na gwrando'r glec yr hen ddyn, a gwrando'r ddwy ryn pryd i'n pec, na gwrando'r glec yr hen ddyn. Ti gei fynd i'r gwely gwyn o blu yr adar gwylltion, a fflir dy lluan a fflir dy ryw, beth na gewn ni gan feibion, a fflir dy lluan a fflir dy ryw, beth na gewn ni gan feibion.
mae'n well gen I fyned I weli o frwyn a chael mab mwy ymhoed y ran na mynd i'r gwely gwyn o blu gyda'r hen fynd rian na mynd i'r gwely gwyn o blu gyda'r hen fynd rian. Tig ei eistedd ar ei lun, ceiafed gwyn a chwrw, a gobales fydd gwyn I mi ar lun rhyw hen fab gweddw, a gobales fydd gwyn I mi ar lun rhyw hen fab gweddw. Diolch yn fawr. Ie, wel, dyna chi ferch oedd yn gwybod I meddwl, ynddo fe. Ac mae hynny'n wir am destun y gan nesaf yma hefyd, sef merch y melynydd. Fe gafodd y gan mae ei chyhoeddi yng nghasgliad Maria Jane Williams, Ancient National Airs of Gwent am Morgannwg. Oedd hefyd yn gynnyrch un o'r eisteddfodau, un o'r cystadlaethau casglu Cyneuon Gwerin mewn eisteddfod. A mae hon yn gyfrol rhyfeddol, mae'n gyfrol bwysig iawn y gweud y gwir yn yn hanes diwylliannol ni, achos I ddechrau, dyna lle gyhoeddwyd bugeilio'r Gwenydd Gwyn am y tro cyntaf, neu bugeila'r Gwenydd Gwyn, fel mae'r teitl yn ymddangos yn y gyfrol. A phwy a wyr a fyddai cyneuon fel y deryn pur a'r ferch o'r sger wedi goroesi un dyddiau ni oni bai am y gyfrol hon. A rhywbeth arall sy'n hynod amdani yw mae dyma'r tro cyntaf I gyfrol o Cyneuon Gwerin gael ei cyhoeddi lle roedd yna eiriau Cymraeg I gyd fynd ar alawon a ddigwyddodd hynny ddim eto tan yr 20fed ganrif. Felly, fel wedes I, mae'n gyfrol bwysig iawn. Ond yn ôl at ferch y melynydd. Nawr, dyw pethau rhwng hon a'i chariad hi ddim efallai mor llyfn nag y bydde rhywun yn ei ddymuno rhwng I fe fel yna. Ond mae'n rhaid gweud, dyw e ddim fel pe bai hi'n poeni rhyw lawer am hynny. Os yw fan wyl gariad yn caru dwy neu dair, ac yn ei cadw'n fodlon bob marchnad a phob ffair, wel peidiad yn dau feddwl fod hynny'n boen I mi. Rwyf fi mor hydd ac yn tai garu dau neu dri. Os oes rhyw dair neu bedair yn hoff ohono ef, mae gen I finne bedwar ar 15 yn y dref, ond hw sy'n gweud fel yma, a nhw sy'n gweud fel hyn. Dwy fi ond gwenu arnynt a dal fy serch yn dyn. Fe ddwyd fy mod yn euog oherwydd gwryd fy moch, os gwryd a ef yn welw, mi wryd a unan goch, a gwedaf yn ei wyneb, a gwyneb dewr pob dyn. Llawenydd merch melynydd yw caru dim ond un. Wel, da ni'n troi a trio'r caneuon chydig bach yn fwy hiraethus ac atgofus, a mae gynnon ni lawer iawn o heini'n does yn y traddodiad Cymreig. Ia, dwi'm yn gwybod os oes ryw dristwch, mae yna ryw dristwch yn y cefndir yn y fama, ond mae yna ryw obaith yma hefyd. Chydig o hen benillion ydy'r hein, a mi fydd y geiriau'n gyfarwydd I chi. Dacw long yn hwylio'n hwylus, heibio'r trwyn ac at yr ynys. Os fy nghariad I sydd ynddi, hwyliau sidan glas sydd arni. Ond o'n i'n gyfarwydd efo'r geiriau, ond ddim wedi clywed y penillion yma ar alaw. A mae gen I ychydig o'r cyfrolau yma
adra cyfrola o Lawan Gwerin gan Buddig Lloyd Roberts, diweddar wrth gwrs Buddig Lloyd Roberts o Gricias, fe llawer ohonoch chi'n gyfarwydd a hi, ac oedd hi wedi hel ynghyd nifer o ganeuon, nifer ohonyn nhw'n anghyfarwydd a deud y gwir, a dyma chi gan gosglwyd gan J. Lloyd Williams, un o wir mawr byd yr Lawan Gwerin wrth gwrs. Fuodd fyw i oedran teg iawn ac gasglodd nifer helaeth o'n Halawan Gwerin ni. A rhywun oedd Mered, dwi'n meddwl, dwi'n iawn i ddeud yn dod o Menna, yn ei edmygu'n fawr fo. J. Lloyd Williams oedd gŵr mawr yr Halawan Gwerin i Mered, ac yna lawer iawn o ymdriniaeth a ymdrin a chaneuon J. Lloyd Williams yng Nghasgliad Meredydd Evans. O beth bynnag, dyma chi dacw long, a mi oedd hon yn o beth o Buddig yn ddeud yn boblogaidd ers talwm yn Sir Fôn ac ym Mhen Llŷn yn arbennig. Felly dyma hi. Hybi o'r trwyn ac at yr ynys, os fy nghariad i sydd yn fi, hwyliais i dan y glas sydd arni. Harddiw gwyn yr hael yn codi, gyda choflau doleini. Hardd y nos yw gwenau'r lleiad, harddach ydyw grydd fy nghariad. Dacwn hariad ar y bryn, rhosyn coch a rhosyn gwyn, rhosyn coch sy'n bwrw i floda, rhosyn gwyn yw nghariad inna. Wel, rhywbeth sy'n gyffredin iawn yn caneuon serch ni yw'r arferiad o yrru llatau, sef negesydd serch. Ac yn amlach na pheidio, aderyn yw'r negesydd hwnnw. Aderyn di mewn nifer fawr iawn o'r caneuon, prina oherwydd bod can aderyn di yn felys yn arbennig, dwi'n ni ddim. Ac mae'r llatau yma yn cael ei yrru at y cariad, naill ai i holi hynt y cariad, yn enwedig os na gydych chi wedi clywed oddi wrthyn o esgryn dipyn, ac weithiau maen nhw'n cael ei gyrru at y cariad mwyn cael rhyw fath o bledio'ch achos chi fel tai. Wel, dyma chi gan y bydd llawer ohonoch chi dwi'n siŵr yn gyfarwydd â hi, sef aderyn di a'i blifyn sidan. Ac fe gasglwyd hon yn ardal Cwm Tawe. Aderyn di a'i blifyn sidan, a'i big air a'i tafod arian, a'i di drostoi gydweli, i sbio hynt yma bwy'n garu. At y corti, at y corsgi bor,
At y goglwyd yr ardd yn agor, at y gorgolf yn fawr yn tyfu, o dan ei bôn o'i am fy ngladdu. Un, doi, tri fydd sy'n anodd i mi, yw'r hifor sir pan fo hi'n rhewi, a dod i'n llaw i dwtsh y lleiad, a deall meddwl fanwl gariad. Llawn iawn yw'r môr o swnd a chregyn, llawn iawn yw'r hwy o wyn a melyn, llawn iawn yw'r cod o ddail a bloda, llawn iawn o gariad y Dwynwen. Wel ia, y deryn du yn fanna gan Menna, a mae yna gymaint o fersiynau o'r gan yna'n does. Mae'n anhygoel. Oedd rhywun yn deud yn rhywle bod yna rhwng 12 a 15 illa o wahanol fersiynau ar un gan o wahanol ardaloedd felly. A dwi am ganu fersiwn arall ohoni. Mae reit wahanol deud y gwir, ond mae yna chydig o adleisia. Mae rhywun yn meddwl am gan fel y deryn du sy'n rhodio'r gwledydd. Mae honno'n un arall wrth gwrs yn dydi. A mae'n adlais bendant o'r alaw yna yn y fersiwn yma o'r deryn du. A beth sy'n braf iawn i mi ydy mae gan Menna, y ceisir gan yma, dydy ddim wedi ei chyhoeddi mewn cyfrol, a mi glywys i Menna yn canu hon yn un o'n gyrsia Gymdeithas y Lawon Gwerin. Ac wrth gwrs mae rhywun ar hyd y blynyddoedd wedi darganfod caneuon mewn llyfrau dydyn. A wedyn wrth gwrs yn ddiweddarach mewn llawysgrifau, mewn casgliadau llefydd fel y Llyfrgell Genedlaethol. Ond erbyn hyn, anaml iawn mae rhywun yn cael can drwy'r traddodiad llafar wrth gwrs, ac o'n i wedi cyffroi, dydy gwir, clywed Menna'n canu'r gan yma, a meddwl chlywys i'r ioed y gan yna ar blaen. Ac felly, mae'n braf iawn cael ei chanu hi, ond dwi'n gwybod gan pwy ges di'r gan Menna? Wel, gan Dr Daniel Hughes yn un o'r sesiynau canu anffurfiol, eto ar un o gyrsiau'r Gymdeithas, yn Seler Gregynog, os cofiai'n iawn. Ac mae Daniel yn ffynhonnell di-hysbydd o ran caneuon ychydig bach yn wahanol, ychydig bach yn anghyfarwydd, ynddo fe. Ac o'n inne fel tithe yn falch iawn, o'n i'n teimlo bod fi wedi cael rhywbeth newydd ac yn gallu throsglwyddo hi, ynddo fe. Ie, ond yna lot o bethau difyr yn digwydd yn Selar Gregynog ystalwm, doedd yn meddwl nhw. Wel, oedd o wir. Lot o ganeuon difyr iawn yn cael ei canu. Ond beth sy'n braf am hon ydy, eto can llatau wrth gwrs, mae'r hogyn ifanc yn y gan yn anfon y deryn du, y ferch ifanc yn y gan wrth gwrs yn anfon y deryn du, o Sir Gaernarfon, yr holl ffordd i Sir Fôn wrth gwrs, ac mi oedd o'n bell yn doedd. Ni'n clywed lawer o straeon am deithio fforma o Aberdaron i Bwlleli sy'n daith hanner awr, dipyn o daith heddiw, ond wrth gwrs rhyw ganrif yn ôl oedd hi'n daith a hanner, ond yn sicr felly oedd mynd o Sir Gaernarfon i Sir Fôn fel mynd dramor, mae'n debyg yn doedd. O dyma ni ta, fersiwn arall o'r deryn du. Checio bod rhain yn iawn gyda. Yndi. Y deryn du sifrin y goeden, yn trin ei blu a thrwsio i aden, a haid i drostau fôn y fori, i sbio hint yr un rwy'n gari, a aid i'n genad i mi. Ac
Ac os nad wyt ti yn ei nabod, dyweda fi ti y modd i'w ganfod. Dos ti ar maes lle mae'r gwenith gwynaf, a chais yr un sydd yn meddwl wyraf, a ydyn genad i mi. Fe aethodd i yma cyn gwyl ifan, dywedai deiau yn ôl yn fian, ond ni ches unwaith un gair oddi wrtho, i adrodd i mi y byd sydd arno, a ydyn genad i mi. Fe aeth yr haf yn bryd cynhau, cyn hir yn wir fe ddaw yn euaf. Os nad yng nghariad i nôl yn union, ar fyr mi drengaf o doriad calon, a ydyn genad i mi. A fi sy'n nesaf eto, dwi'n meddwl. O'n i'n meddwl bod fi am gael toriad bach yn fan'na. Wel, da ni'n mynd o un pegwn i'r llall. Yn sicr rwan. A mae'n siŵr bod lawer iawn o'na chi yn gyfarwydd efo'r hen gân werin. Fi oedd yn boblogaidd ofnadwy mewn steddfodau'r salwm. Mae Robin yn Swyl, wrth gwrs, ynde. Y geiria gan Talhaearn. A dydy'r gân yma, mae'n cael ei chanu na di. Erbyn hyn, rhyw ffasiwn, dwi'n meddwl, de, ffasiwn y dydd. A ella daw i nôl, pwy a wyr. Ond beth bynnag, fel pob can dda, mae'n debyg, yna rhyw barodi yn cael ei wneud amball waith. A dyma chi barodi ar y gân Mae Robin yn Swyl. A mae hon yn dod o lyfr caneuon gŵr yr enw Caradog Piw, a fe rhini ohonoch chi sy'n dod o Sir Drefaldwyn, sydd yma heno. Dwi'n gobeithio bod Beryl Fawn wedi gallu ymuno yn y diwedd. A mae'n debyg, dwi wedi gweld yr enw Llanerfil yn rwla ar y sgrin hefyd. Ond fyddwch chi'n sicr o fod yn gyfarwydd efo y canwr Caradog Piw oedd yn arbennig o enwog wrth gwrs am ganu plygain hefyd yn doedd, a mynd o amgylch i ganu caneuon gwerin mewn nosweithiau llawan ac yn y blaen. A beth bynnag, dyma i chi Mae Robin yn Flin. Felly mae'r serch wedi ryw suro ryw fymryn bach i ben y gân yma, ac yn sicr does na ddim llawer o dan ar yr aelwyd. Felly dyma ni. Mae hon wedi gorfod rhoi fyny fel lot, dwi'n meddwl. Mae Robin fy nghariad ar ôl cael crys glân, yn edrych gyn fitred, gyn ddied ar fran. Mae'n eistedd mewn cadair ac efais gan nain, a'i wyneb fel ffidil yn hir ac yn fain. O, mae Robin yn flin, mae Robin yn flin, mae'n ofid i'm calon fod Robin yn flin. Pan rwbiaf y ffendar yn loyw a glân, daw Robin i smocio a'i drwyn at y tân, o dywedaf yn dyner, paid Robin bach, paid, fe dania fe fyga fe boeran ddi baid. O, mae Robin yn flin, mae Robin yn flin, mae'n ofid i'm calon fod Robin yn flin. Ar ôl bod am oria ar garag y drws, a sgwrio y lloria yn lan ac yn dlws,
a'i draed yn y rwbel, fy robin y ddaw at ei fwyd yn y popdy, heb weled y mat. O, mae robin yn flin, mae robin yn flin, mae'n ofi dim calon fod y robin yn flin. Os bydd arna eisia ysdenaid o ddŵr, rhaid rhedeg i'r ffynon i'w gofyn i'r gŵr, a phan fydd fy sgidia yn myned yn wael, mae'n danod bob ceiniog am bopeth dwi'n gael. O, mae robin yn flin, mae robin yn flin, o, mae'n ofi dim calon fod robin yn flin. Iddo gael brecwast a choffi a thost, a chigau i ginio berwedig a'r host, ac mi ferwi 2 wy efo'i de, gwneud gwynab a gwefus a thrwyn y bydd e. O, mae robin yn flin, mae robin yn flin, mae'n ofi dim calon fod y robin mor flin. O! Wel ie, mae'n swnio fel tase byw gyda'r hen robin yn dipyn bach o dreth ar y mynedd rhywun, yn yw e? Ond rhag ofn i ni fenywod nawr, fi'n ei deimlo chydig bach yn hunan gyfiawn y beth ti hyn i gyd, sy'n dy fe ac yn or-smyg fel petai. Dyma chi gan am orchmynion oedd gan wraig i'w rhoi i'w gŵr. Nawr, mae'r rhestr yma o orchmynion yn ymestyn ar hyd 9 o benillion. Nawr, wy'n gwybod, wi ddim eisiau codi ofan ar neb, allwch chi fod yn eitha tawel eich meddwl, a fi'n siŵr y bydd e'n orllingdod mawr i chi, dwi ddim yn nhw i canu nhw i gyd, detholiad sydd gen i. Ond mae e'n werth darllen teitl y baled hon, baled gan W.J. Jones, gynt o Nant y Glo. Ac mae e'n sôn am y 10 gorchymyn, yn dangos i'r gwir y modd bydd rhaid iddynt o hyn allan ymddwyn tuag at ei gwragedd. Sicrhawyd y gorchmynion mewn cyfarfod ar y mynydd rhwng Aberdâr a Chwm Rhondda ar y 1af o'r mis hwn, a hen wraig o'r enw Mrs Brown yn llywyddi'r cyfarfod. Ar ôl cymeryd glasiad da o ddŵr llygad y Gwyddel a 6 pinch o snuff, pesychu a charthu i gwdd 2 gwaith, dechreuodd i'r hoddi allan, a'i bod i'w darllen gan bob gwraig ieuanc i'w gŵr a phob merch ieuanc i'w sboner. Jac rhaid i ti fyddhau'r holl ofynion i, ac nag edrych fydd ar un yn unig ond y fi. Wy'n siŵr i'r offeiriad neu rhyw gamsyniad mawr wrth ddweud fod rhaid i fenyw i barchu gŵr mor fawr. Cymer wers yn gryno, heb flino is yr hod, bydd hynny yn llawen i ddim tra yn y byd yn bod. Pan fyddi'n codi'n fore i fentro at y waith, rhaid i'n gael disgled o 10 cyn i ti ddechrau daith. A rhywbeth gallai fita, bryd hynny gyda blas, ac os na chodau erbyn 10, paid edrych arnau'n gas. Cymer wers yn gryno, heb flino is yr hod, bydd hynny yn llawen i ddim ta yn y byd yn bod. Rhaid i ti beidio grwgnach wrth wneud bob dydd a arch, a chadw'r llestri wedi te a dangos i mi barch. A phan bwyf yn rhodianna mewn unrhyw dref neu lan, gofala fod yn serchog bob pryd i'n ffansi man. Cymer wers yn gryno, heb flino is yr hod, bydd hynny yn llawen i ddim tra yn y byd yn bod. Wel, fydden ni yn meddwl bod eisiau cymryd pinched go lew o halen gydag ambell un o'r gorchmynion a'r cynghorion yna, a gweud y gwir wrthoch chi.
I ni'n symud nawr at gan sydd i bob golwg yn gan gyfarwydd iawn, sef Ffarweli Langyfelach. Chi'n cofio'r stori, mae yna fachgen ifanc sy'n mynd i weld pa un sydd well, a'n gwlad fy hun neu'r gwledydd pell. Ac mae e'n penderfynu ymuno gyda'r fyddin mwyn cael mynd i deithio'r byd, gweld rhyw chydig bach ar y byd. Mae e'n listio gyda'r Light Dragoons. Mae rhai ohono ni, wel mi ydw i beth bynnag, yn ddigon hen i gofio Edward H. Davies yn canu fersiwn o'r gan hon nôl yn 70au'r ganrif ddiwetha, sy'n swnio'n amser ofnadw o bell yn ôl, ynddi. Ac wrth gwrs mae yna lawer iawn o artistiaid eraill wedi canu'r gan ers hynny. Nawr, do'n i ddim wir yn gallu deall pam bod na bennill ar ddiwedd y gan hon yn dweud, os gofyn rhai pwy wnaeth y gan, atebwch hwy, mae merch fach lan, achos doedd dim sôn am y ferch yn ymuno o'r penillion eraill mewn gwirionedd. Ac wedyn mi ddes i ar draws nodiadau gan roi ser ar y faled. Dyn o'r enw James Turberville, sef Siemsyn Twrbil, bardd o Forgannwg, bia'r geiriau. Ac mae'r faled wedi chyhoeddi'n gyflawn mae'n debyg mewn llyfr o'r enw Caneuon Serch Hen a Diweddar. Ac mewn gwirionedd, mae'n amlwg yn fanna, mae dim ond rhan o'r stori i ni wedi chlywed. Achos y ferch yw'r treithydd yn y gan mewn gwirionedd, dyfyniad yw'r penillion cyntaf, o lythyr anfonwyd gan ei chariad. Wel, o'n i'n meddwl bod yn hen brif o Merched y Wawr, os nag yn wedi clywed llais y ferch yn barod, yn cael clywed i'r rhan hi o'r stori. Felly mi ganna i rai o'r penillion sy'n gorffen y gan ddechrau lle mae'r fersiwn cyfarwydd yn cwpla. Os gofyn rhai pwy wnaeth y gan, atebwch yw ma merch fach lan, sydd yn gweddio nos a dydd, am yw hanwl gariad gael dod yn yr hyd. Fa la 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 la. Rôl i mi aros amser hir, yn yr hyd y daeth rwy'n dweud y gwir, dychwelodd ef i'w fro ei hun, gisroddi gisan ar ei fin, fa la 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 la. Roedd air ac arian ganddo'n stor o'r gwledydd pell tu draw i'r môr. A'r cyntaf peth a wnaeth o'i serch oedd chwilio am ei anwyl ferch. Fa la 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 la. Offeiriad alwyd yn onglai, un yr hwymo ni yn un ein dau. Cawn fyw mewn llwyddiant drwy ein hos, a chysgaf rhwng i freichiau'r nos. Fa la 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 la. Cymerwch gyngor ferched llon, os aeth eich cariad dros y don, i bido'r hodion wamal ffôl. Ond byddwch dryw nes tri yn ôl, fa la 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 la.
Fe oedd anghalon gydag ond eiddo'i hun roedd yn ei lle, a atyniad cariad ci, a wnaeth yn clonau bach yn un. Fa la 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 la. Wel, da ni'n dod at y caneuon ola, a mae'r rhyfel yn thema yn y gân yma hefyd, a dwi'n mynd yn ôl at Caradog Pyw a Sir Drefaldwyn, achos mi ffeindio'r sirgeiriau yma mewn llyfryn nodiadau, llyfryn o ganeuon Caradog Pyw, oedd yng nghanol casgliad Mered a Phyllis. A ia, y gwcwr ryfel ydy enw'r gân yma, felly can serch sydd yma, merch ifanc a gliwni yn y gân, yn gobeithio cael clywed am hanes i gŵr sydd wedi mynd i ffwrdd i ymladd yn Ffrainc yn ystod yr rhyfel byd cyntaf. Ac felly mae hi'n anfon yr aderyn yna, ac mae hi'n gobeithio am ddyfodiad y gwcw yn ôl i Gymru mwyn cael clywed chydig o hanes i gŵr, gan wybod wrth gwrs fod y gwcw'n hedfan dros diroedd Ffrainc. A dim ond geiriau i'r gân yma oedd na yng nghasgliad Caradog Pyw, ond wrth gwrs, fel yr oedden nhw'n ei wneud yr stalwm efo'r baledi, mi oedd cantorion y slawer dydd yn dewis alaw boblogaidd y dydd neu yn creu halawon eu hunan, felly dwi wedi mentro rhaid y geiriau yma ar ryw alaw ydw i meddwl amdani felly. Felly dyma y gwcw ryfel, a mae'n debyg bod hon yn stori wir. Mae yna enw merch ar y diwedd, merch o'r enw Ester. Ond dyma hi beth bynnag, y gwcw ryfel o gasgliad Caradog Pyw. Gwcw annwyl ddesti dywed, rwy'n dy ddisgwyl stro. Eisiaeth weld ag eisiaeth glywed, fwy nag arfer hyd y fro. Nid yna ddwyf yn caru emyn adar Cymru, pyr ei cainc. Ond rhyw awydd gweld aderyn, newydd ddod dros werid Ffrainc. Cymer at yr hen lwyn bedw wrth y refael gernant. Dwed y stori flin wrth hwnnw, wrth i fi am tyraid plant. Dwed aderyn blin dy daro, beth yn gwridodd ddadain di. Ai y gawod dan llyd honno, deifiodd y fanwyl gytso hi. Fforfi arno gwcw ffyddlan, fforfi ar fy ngitso fwyn, pan yn colli gwaed ei galon, o ti yno'n cydymddwyn, ac wrth weld na chanau undyn don Gymraeg, mor loyw a'i gledd. Dwedai ti fy'n canu'r emyn a ryw frigyn gereifedd.
fel y collwyf ddeigryn bychan ar dylwasliw asgell glai a phanelych yn dy amser tua ddwlad o gainc i gainc. Wneud I hidlo deigryn Ester ar y bedd yng ngogledd Ffrainc. Wel, fe symudwn ni nawr at gan gynghorol, a dweud y gwir. Can arall o'r gyfrol Ancient National Airs o'r Gwentan Morgannwg. A dim ond pennill o Panwn ar y Ddiwyrnod yn rhodio sydd wedi cael ei choeddi yn yr gyfrol yna. Do'n i ddim pam, p'na ydy'r geiriau ddim yn ddigon rhamantus I ysbryd y cyfnod, neu ydyn nhw ddim yn ddigon, cael ei ystyried yn ddigon dyrchafol, dwi ddim yn gwybod. A mae yna dipyn o newid wedi bod ar y geiriau yn y pennill gyhoeddwyd. Ond yn ffodus iawn, o'n i'n cyfeirio at Dr Daniel Hughes yn gynharach, wel, mae wedi cynnwys yn un nodiadau fe I facsimile o'r gyfrol. Y geiriau fel ag eu cofnodwyd nhw gan geiriau fel ag eu cofnodwyd nhw'n wreiddiol gan Maria Jane Williams. A beth sydd gyda chi yw llanc ifanc yn torri galon ar ôl I gariad. Dyw pethau ddim yn mynd yn dda o gwbl yn eu perthynas nhw. A'r cyngor sy'n cael ei roi yn y gan yw, wel, os nag yw pethau'n mynd yn dda, bydd ditha saith mwynach bryd hynny, achos tiriondeb sy'n dofi drwg naws. Ac wi wrth y modd ar gan ma oherwydd bod yna bob math o gyffyrddiadau bach tafodieithol ynddi hi sy'n rhoi rhyw naws arbennig fydden ni'n dweud, reitiach na'r geiriau mwy llenyddol sy'n cael eu cyhoeddi yn y gyfrol. Pan o'n I ar ddwyrnod yn rhodio gyda'r bachgen bach perdan y byd, a welas I gynt yn dablaswr, lle cwrtsa'r holl ieuenctid ynghyd. Roeddais yn greulon ei wylad, y bachgen mor isial ei wydd, yn cirio o gariad merch ifanc, yn barod I fyned i'r bydd. O cwnt I dy galon y bachgen, a dod I dy hunan yn iawn. Pan eloch I gari tro nesa, mi'n glywed I meddwl yn llawn. A dod I dy dafod ar gerddad, ac o cheld I gadw fan fyd. Trienni gweld I mab yn poeni, o serch ar un ferch yn y byd. Os bydd hi yn lludiog I natur, neu'n arferid o wedid yn draws, bydd ditha saith mwynach bryd hynny, tiriondeb sy'n dofi drwg naws. Fe welson ni stormydd o'r garwa,
Creulon dy bod bywyd syrew, ond mwyn dyr a thigwch o'r gogledd, sy'n actus o ddadod yr hew. Wel, i orffen, pa gan arall mewn gwirionedd, ond tra bod ai, yna fe. Neu fel arall, byddai ofan arna ni bod Merched y Wawr, bod rhywun yn mynd i fynd â Merched y Wawr i gyfraith am gam hysbysebu. Can yw hon, a oedd Gwenan yn sôn am J. Lloyd Williams yn gynharach, wel can yw hon a nododd o ganu i wraig a'i chwaer yng nghyfraith. A hynny, oedd nhw wedi dysgu'r gan oddi wrth i tad. A dweud y gwir, pan nododd e'r gan, y teitl oedd ganddo fe arni ar y pryd oedd Can Tad Betty. Ond wrth gwrs fe newidiodd hynny cyn gyhoeddi'r gan i trafodau. Ond cyn i ni symud at y gan, gai ddiolch yn fawr i chi am gael y cyfle i gyfrannu at y noson heno. A diolch yn fawr i bawb ohonoch chi sydd wedi troi mewn i gadw cwmni ni am eich gwrandawiad chi. Ia, gaina ddiolch yn ofnadwy hefyd. Mae wedi bod yn braf iawn cael canu rhai o'r hen ganeuon a gweld gymaint o wynebau cyfarwydd. Dwi wedi bod yn stydio cyn i'r noson ddechrau. Ni'n gweld amball un ochra Pwllheli'n fama ac amball un amball wyneb cyfarwydd arall ar hyd a lled Cymru. Felly mae wedi bod yn braf iawn cael gwneud y noson yma. A gobeithio wir ynde, bydd yna gyfle i ni gael mynd allan i ganu ac hwnt ag yma achos does am byd brafiach dydy gwir gen i beth bynnag yn mynd i ganu yn Ferched y Wawr. Mae'r sgwrs ar y diwedd yn dydy yn rhywbeth cymdeithasol braf, cartrefol a chynas ac yn aml iawn wrth i rywun ganu'r caneuon. Mae'n siŵr bod chdi'n meddwl yr un fath Menna, ond mae rhywun yn cael rhyw chydig o wybodaeth am ryw gan, rhywun yn cofio rhywun yn ei chanu hynna, rhyw sgwrs gyffredinol am y caneuon, a mae hynny rhywbeth gwerthfawr ofnadwy dydy gwir, a mae gen rhywun hiraeth am hynny erbyn hyn yn does. Mae Zoom wedi bod yn ardderchog, ond da ni'n dechrau blino rwan dydan, ond mae'r haul yn dŵad dros y bryn, dwi'n meddwl, yn dydy. Ond beth bynnag, yn bod ni gyd ar Zoom, braf iawn fysa'n meddwl bod chi'n cyd-ganu efo ni. Bod ni'n gallu clywed yn gilydd ar Zoom, mae rhywun yn gallu gweld y cigan symud yn dydy, felly mae yna rhyw deimlad bod ni efo'n gilydd. Ond os oes rhywun isio deud rhyw sylwad neu holi rhywbeth ar y diwedd, yna fysa'n braf iawn cael rhyw sgwrs bach, fel mae rhywun yn cael fel arfer wrth fynd o gwmpas at Ferched y Wawr. Felly, da ni am wneud rhyw arbrawf bach rwan. Da ni'n methu canu efo'n gilydd oherwydd yr amseroedd gwahanol ar Zoom. Felly mae Menna am gychwyn, dwi'n meddwl, oes Menna, a wedyn mi gariau un ymlaen. Ond plis, dyma'ch cyfle i chi ganu dros y tŷ. Da chi'n poeni bod rhywun yn mynd i'ch clywed chi, wrth gwrs yna neb yn eich clywed chi, felly mwynhewch. Diolch yn fawr. Mae'r honna gar yng nghalon ni, ymhell oddi yma'n byw, a hiraeth am ei gweled hi, am gwnadd yn llwyd y siw. Cyfoeth nid yw ond o ferel, glendid nid yw yn parhau, ond cariad pyr sydd fel y dir, yn parad sra bodau. Dewis har ddewisau sy'n, oedd dewis lodes lan, a chyn bydd difar gen i fi, o'r hewi wnaeth y tan. Cyfoeth nid yw ond o feredd, glendid nid yw yn parhau,
fel y dyr yn para tra bob dau. Diolch yn fawr. Einor, oeddech chi'n medru dad fideo? O'n i'm yn siŵr os oedd rhywun arall yn mynd i ddweud rhywbeth gyntaf gan bod y merched wedi gofyn am sgwrs, ond mi siarad â i dros bawb os liciwch chi. Mae'r ddwy'n nabod fi ddigon da. Wel, dwi'n yn siŵr iawn ble dwi'n dechrau a deud y gwir. Mae wedi bod yn noson o fwynhad, a mae'r chats ma'n dod fyny un ar ôl y llall yn canmol ac yn diolch ac yn deud mor hyfryd o noson oedd hi. Mae jyst y peth yn dydy i greu rhyw awyrgylch Dwynwenaidd os oes ne fath air i ryw hen gradures sydd yn, wel, hun a Jill, beth bynnag, ac yn rhyw fath a Jill ddim yn debygol o gael cerdyn a rhosyn a chocolates na dim byd. Mae di hen fynd yn angof, ond dyna ni beth bynnag. Gwledd o noson, diolch yn fawr iawn i'r ddwy yna chi. Be oedd yn hyfryd oedd cael oedd ti'n cyfeirio Gwenan at yr dafodiaeth sydd yn y caneuon, ond oedd eich tafodiaethau chi'ch dwy hefyd yn hyfryd i wrando, un o'r gogledd, llall o'r de. Oedd Menna, Lewis yn deud ar y dechrau, bod nhw wedi clywed Menna Thomas yn gwneud noson efo Merched y Wawr. Wel, den ni'n hawlio Gwenan hefyd, den ni wedi cael noson Gwyl Rhanbarth Meirionydd llynedd oedd hi, neu be dros Zoom, oedd hwnnw hefyd yn deg Gwenan, am bod ni wedi methu'r flwyddyn cynt neu rhywbeth. Ond hyfryd iawn iawn, o be oedd yn braf hefyd, be oedd ni fwynhau, oedd clywed yr hanesion tu ôl i'r geiriau. Mae hynny'n ddiddorol tu hwnt. Oedd ti'n sôn Gwenan am bod ne neb lawer yn canu mae Robin yn swil. Wel, mi ddaru'r lodesi dyfu chanu hi, rhyw 4-5 mlynedd yn ôl, a digwydd bod mae gennym ni un aelod a Robin di enwi gŵr hi. Ac mi oedd hi, dwi'n meddwl, yn feichiog ar y pryd, so oedden ni'n deud na, dydy Robin ddim yn swil. Ac erbyn hyn, mae gennym nhw 4 o blant, felly bendant, dwi'n ni'n man fod yn flin yn deud, dydy am yn swil ddim mwy, beth bynnag. Felly diolch yn fawr iawn iawn i chi, efo hynny bach o eiriau. Diolch hefyd i Tegwen a'r staff am baratoi'r holl cyrsiau, nosweithiau, pethau maen nhw'n drefnu i ni dros Zoom, dros yr hen gyfnod anodd yma. Dydy bob pwnc ddim yn apelio at bob un o'n ni, ond mae rhaid i fi gyfadde bod fi wedi mwynhau heno fwy na unrhyw beth arall fedre nhw baratoi ar y cyfer ni, dwi'n meddwl. Just y peth at y nanti. A diolch hefyd i'r aelodau. 159, dwi'n meddwl, oedd yr mwyaf weles i yn dod fyny yn fanne wedi dod. Felly, yn amlwg, mi oedd o rhywbeth oedd yn apelio at hon i gyd yn doedd. Felly, diolch i chi am hynny. Felly, na i ddim ond dymud yn os da i chi, a gnewch y gorau o weddill noson Santes Dwynwen. Cymrwch i hynny fel liciwch chi, ynddo? Ond diolch yn fawr iawn i chi gyd, di mwynhau yn ofnadwy. Diolch yn fawr.